complainte du cœur noyé. Il y avait une fois un enfant de cœur, plein d'innocence et de douceur. Par pieux zèle, ses parents, avant de naître, l'avaient voué au blanc. Il avait fait brûler un cierge. Il avait promis à la Vierge. Lors, il nominé Domini, et sûr curé l'avait béni. Lui, pour accomplir la promesse, dévotement servait la messe. Il s'appliquait à ses leçons, fuyant les autres petits garçons. Souvent, devant les images saintes, on le voyait priant, les mains jointes. Et chaque soir, avec ferveur, disait « Sainte Mère, prenez mon cœur ». Quand il eut grandi, solitaire, il s'enclos dans un monastère. Il épousa la pauvreté, l'obéissance, la chasteté. Il garda, selon l'Évangile, les jeûnes, les fêtes et les vigiles. Courbant comme Jésus sur le monde, la chair et le démon. Il habitait, loin du péché, une cellule au fond du clocher. Là, chantait les dits du psalmiste, et cependant il était triste. Souvent, il songeait, abattu. « Mon âme, pourquoi me troubles-tu » Car, tentant la foi qui délivre, pour son mal, il lisait des livres. Un soir, il vit, du haut de sa tour, une fille qui était belle comme le jour. Ses cheveux étaient d'or rayonnant, ses yeux bleus comme le firmament. Passant devant l'enfant Silas, riante, elle lui tendit les bras. Alors, comme voulut le destin, d'une flèche sa beauté l'atteint. Il fut trouver son saint abbé, disant « Père, vous m'avez trompé. L'amour, le vrai bien, ne nous leurre pas. Les anges de Dieu sont ici-bas. Or, tout le désir de mon cœur s'en va vers cette jeune sœur. » Mais l'abbé lui dit en courroux « Satan, fais ta coulpe à genoux. Ton cœur appartient à la Vierge, et Séant le bâtit de verge. » Il fit mander ses chers parents, las de m'avoir voué au blanc. Mais il lui dit « Demande si tu veux, ton cœur à la reine des cieux. » Il fut dans la chapelle fleurie, et pour son cœur pria Marie. Mais la Vierge ne l'entendit point, car de saint crème on l'avait oint. Lors, il rit. Je quitterai ce séjour pour celle qui m'a frappé d'amour. Mais son père, ses frères et ses sœurs, par force ont arraché son cœur. Pour le sauver d'impureté, l'ont dans la vaste mer jeté. Le jeune moine s'en fut en pleurant, trouver la dame qu'il aimait tant. Elle lui dit avec douceur, « Si tu m'aimes, il me faut ton cœur. » Lui, docile, partit Séant, chercher son cœur dans l'océan. Il plongea sous les flots amers, cherchant son cœur par les 7 mers. Parmi l'horreur des gouffres noirs, soutenu par son seul espoir. Sans lumière, ni sol, ni ciel, mordu par le poisson cruel, sans halte ni trêve, son sort, à chaque heure défiant la mort. Et toujours dans l'antre profond, son cœur descendait plus au fond. Il chercha pendant 40 ans, ivre de fièvre palpitant. Enfin, sous les vagues battues, il retrouva son cœur perdu. Joyeux, le serra dans ses mains, et de sa dame prit le chemin. Il frappa 2 coups à sa porte. « Voici mon cœur que je vous apporte. » Douce mie, ah, j'ai bien souffert pour le saisir sous les flots verts. Mais elle tout bas, « Mon cher amant, tu es ici pour mon tourment. Vois mes enfants et mon mari, je croyais que tu étais péri.
J'ai remis à la Sainte Église la foi que tu m'avais promise. Le mari dit, brave étranger, entrez, c'est chez vous au foyer. La petite fille au visage doux s'en vint s'asseoir sur ses genoux. L'autre, aux yeux emplis de rayons, souriant, le baisa au front. Mais la dame triste en sa pensée toucha seulement sa main glacée, et glissant la bague qu'autrefois il avait passée à son doigt. Alors à tous il dit adieu, et repartit, seul avec Dieu. Il s'en retourna vers la mer, il y lança son cœur amer. Mais le cœur, à peine quitté le bord, de fatigue et d'angoisse est mort. Et parmi les flots tourmentés, il roule pendant l'éternité.